Mi tete bia hal awk te chiahmi hna um si cun biahalnak zong an van neih ṭhan cio te lai le atu cu vai hika hin kan pi simi hika siamah ni Sui Lian sinah caan kan van pek lai le a hmasa ah siamah atu Chinland Council i na tlaihmi nangmah wanci ṭhan ah na tlaihnak cucun nanmah wanci ṭhan nih atu ah zei bantuk in rian nan ṭuan cang, zei bantuk planning pawl dah nan ngei timi te le cucun nangmah nih a hmasa hmaiṭhi phun khin sharing na kan duhmi pawl kha chimhnak van kan nei hmasa law cuti ah bia hal kan in duhmi tete ka hin biahalnak nangmah hal an in duhmi midang sinin question tete ummi pawl zong kha halnak kan nei ta lai le a hmasa cun mah te kha van kan chimh ta law ti kha ka duh. Mah cun biahmaiṭhi a hmasa na kan chimh pah dingah request pa kan duhmi cu nanmah wanci ṭhana in atu rian nan ṭuannak ah zei bantuk khi dah nan zei ka ti lai, nan nan rian nan ṭuan dingmi ah khan zei khi dah harsatnak nan nei, zei nih khin dah donkhannak an nan nei le a khe khe na sing kho hmu ka ti la cu atu nanmah wanci ṭhana i atu nan kal cuahmah mi mah te pawl cu vang kan chim rih law timi te kha upatnak he ka van in sawm ta ka lawm. Hello, ka aw nan thei ma? Kan thei kho. Kan thei kho ko e kha si cun ka lawm tuk. Ni thaizing caan ah hi bantukin ti caan ṭha a kan petu kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Cule kan dothlennak ruangah nunnak a petu kan fale vialte kut le ke tlamtling loin tlamtling lo dirhmun ah a phantu kan fale vialte hika hmun hin upatnak kan pek hna. Hi hna kan ruah ah hin kan hnarruh kan ṭam dih. Sihmanhsehlaw hi kan fale nunnak nan pekmi le nan kutke nan ṭhutmi vialte hi kan mipi luatnak ka si te ko lai ti tu hi kan i hnemhnak a si ko timi te kha hmasa bik ah vun chim ka duh. Cule tuzing caan ah keimah umnak cun zing si i ti. Tuzing caan ah Chinlung Media nih kan dothlennak teinak kan hmuh zoknak ding caah oh CNF zong siseh, Chinland Council, Chinland Cozah zong siseh, CDF a be a kenkip in a ṭangtu mipi vialte sinah thazaang rak kan pe ve ti nan rak ka sawm tikah hin nan cungah ka lawm tuk. Chinlung Media nih hi bantukin tlang nan aunak le kan miphun ca rian nan ṭuannak zong hi Pathian nih thluachuah pe selaw hi tlang na tlang nan aunak le kan mipi nan kan forhfialnak vialte hi Pathian nih thluachuah pe in a rau hlan ah teinak kan hmuhnak si hram ko seh timi zong kha ka saduhthah a si timi kha hmasa bik ah vun langhter ka duh. Cule zeidah topic a um maw ka ti i topic kha oh, CNF le Chinland Council, Chinland Cozah, CDF pawl ka pawl vialte thapek kha si ko ti khan nan vun ka ti i ka lawm tuk. A hmasa bik ah tunai kan fanu ka ti bantukin kei hi ka minpi ni Sui Lian si. Chawngsia hi 30 le SAT SAT in 30 le kum thum ka tuan. 30 le kum thum ka tuan hnu in kum 2015 ah Thantlang peng in Pitu Hluttaw Kuzale ka rak i cu i Thantlang peng mipi me pek thong in kum nga kum 2015 in kum 2020 chung kha Thantlang peng MP in ka rak tuan. Cule kum 2020 November thimnak ah Thantlang peng a man nih ti si i a man nih lei in Lautu Mara Zophei lei khin ka vun i cuh ṭhan i Pine Hluttaw Kuzale in cu zong cu mipi ṭanpinak le Pathian ṭanpinak thawngin ka tling. Atu kan theih bantukin kan ram ah mipi nih thimmi cozah ser dingah kan i timhmi kha ser khawh loin ralkap nih aana an lak i ralkap nih a sal bantukin zuat ṭhan an kan timh ruangah nihin ah dothlennak caah kan ram pumpi in kan vun ṭannak ah atu kei zong kha vei raltlan in ti raltlan a Mizoram ka phan ve timi te kha vun chim ka duh. Cule atu lolo se an cun mipi nan thawng in Chinland Council Chinland cozah pi zong nan vun kan serpiak i cu nan kan serpiak mi zong ah cun nu lei kap ah nu le mino le ngakchia minister timi ṭuanvo an ka khinh i cu ṭuanvo te cu ti hi zei kan ti lai ka si khawh tawk tein ka ṭuan cuahmah timi te kha vun chim ka duh. Cu le kha i vun pe ka duhmi cu Unci leikap le Chinland Council leikap cu an hnu lio deuh ah amah vei in amah le council ning te khan vun chim than ning ti kha ka duh i a tampi ka chim rih lai lo. Atu a hmasa bik ah chim ka duhmi hi kei hi tuanbia tawi tein vun chim ta ka duh. Zeicahtiah cun kan ram ah hin ralkap nih cacawn ding an kan tuahpiakmi zong hi a rak ṭha lo tuk. Kei hi kum 33 saya ka ṭuan tikah kan fa kan nau nih hin a dang thiamnak kan thiam khawh lomi ka cu va um rih seh law a tuanbia ko ko hrimhrim hi tuanbia dik hi kan rak thei kho lo. Nihin ah kan fa kan nau mino tampi nih zei ruang ah dah ralkap kan doh zei ruang ah dah nihin ah meithal kan i put ti hi kan fa kan nau mino tampi nih tuanbia hi an thei thlu lai lo. Zeicahti cun kan tuanbia he aa pehtlaimi cawnnak kan rak ngei lo. Ralkap sawsawh nih kha tuanbia hmaan kha an rak kan chimh lo tikah a hmaan lomi lawng kha kan rak theih mi hi a tam tuk tikah kha a hmaan lomi kan pawngkam ah tam tuk kan theih, tam tuk kan hmuh tikah kha a hmaan lomi kha a hmaan ah a ruatmi kan tam tuk cang. Kha dirhmun tiang kha tu kha kan phan tikah a bikin ka tuanbia te kha kei hi nu le kap i nu le ngakchia le kap i ṭuanvo a latu ka si tikah nu pawl hi vai khual zong kan tlawng kho lo, cozah rianṭuan lei zong hi kan tlawm, vai kan hmuh kan tawnmi zong hi tam a tlawm. Cule kan Chin miphun ah hin nu hi hlan lio i nu tlawmpal te nautat deuhnak ah nu cu innchungkhar rian kha va ṭuan ko seh, nu cu vai cumok na kuan si ko cu ti bantuk ruahnak tete kha tampi a tan rih tikah nu hi thil kan theihmi thil ti kan theih khawh lomi a tampi caah cu te toi zong te vun chim ta ka duh. Kawlram tuanbia kan zoh si cun vawlei cung kha Mirang nih a rak rak tam a rak kan uk dih hei ti ko si mu, tam deuh ca rak kan uk i kan nih Kawlram zong kha kum 1824 in 1948 124 chung bak hi Mirang nih penmi ram ah kan rak i tel tikah ram kan rak nei lo. Ram kan rak nei lo kan ti lai cu. Tunai Dr. Bawi vun chim bantukin minu nih kan duh bikmi cu freedom si, luatnak a si. Cucaah cun Mirang kuttang i um kha an rak duh lo caah Kawlram chung ummi miphun vialte nih an rak i fonh i 124 chung anmah le hmunhma cio, anmah le ti khawhnak cio in Mirang khan rak do. A tawinak in kan chim si cun khati khan vawlei cungah ralpi zong vui hnih a tho. Ralpi vui hnih a vun thawh le a vun thawh ah khan Mirang kha vawlei cung ralpi pahnih ah khan a vun ṭan tuk ve tikah a thazaang a der. Kha lio te ah khan kan nih Kawlram dothlennak caah Mirang a rak domi hna pawl zong kha an tha an vun chuah i a tawinak kan chim kan chim si cun 1948 ah luatnak kan rak hmuh. Cuka te cu vun ten ka duh. Luatnak kan hmuh ding kha a vun fiang cang i 1947 ah khan Penlung ah hin Pinlung sa choh timi Pinlung bahren hi an rak tuah. Cu Pinlung bahren an rak tuahmi ahcun Kachin, Karen, Chin, Chin, Shan pawl kha an rak i tong i Aung San a nun lio ah an rak ceihmi cu zalonnak Mirang kut in kan vut luat le cangka in kan ram hi tlangcung pawl tlangcung pawl zong federal democracy zauk phung ning in kan kal lai i cu zauk phung ning in kan i hruai lai i mipi nih thimmi cozah nih mipi kha mipi duh zong in a kan hruai lai timi uknak phung kha vun ser ding in bia an rak i tiam. Kum 1947 February 12 ah. Nihin ah hin cun cu bia an i tiammi hi a kum in 78 a si cang. Sihmanhsehlaw kha bia an i tiammi kha Aung San zong a vun thi, a dang hruaitu pawl zong an vun i ṭhek ṭhan i 1948 luatnak kan hmuh hnu ah khan kha biahren te kha a tlau. A tlau tikah atu nai miphun pi miphun pawl kha Ziah 47 ah kan ram hi mipi nih thimmi cozah kan ser lai i cu mipi nih kan thimmi cozah nih cun mah tein khuakhan lairelnak nawl phung a simi federal democracy phung ning in kan ram kan hruai lai timi bahren kan rak tuahmi khoika dah tlau an rak ti. Sihmanhsehlaw hruaitu hna nih an rak i theihter lo tikah khatakhan kan ram chungah luatnak kan hmuh le cangka in kan ram ah ral chungah ral a tho colh. A tawinak ka chim si cun Karen Kachin te pawl cu ral an rak do colh. Kha cuti min kan thutmi nan kan thlau piak ti kha si ral kan rak do i 1958 ah kum hra lawng si cu ti 1958 ah tu Bu Chu Chin Ne Win nih khan ralkap sinak khan hriamnam kha aa tlaih i ram hi federal democracy zaukphung ning khan hruai kha duh ti loin ralkap nih ralkap nih kan hruai lai, ralkap nih kan duh ning in kan uk lai, kan duh ning in thil kan tuah lai timi phung kha 1958 in a lut cang. Khate kha kan fa kan nau mino pawl nih tlawmpal te kan hnu lei tuanbia dik te kha vun nan thinlung um seh ti kha ka duh caah khate kha vun chim ka duh. 1958 cun Ne Win nih cun a kan uk ṭhan i atu ah hin kum zeizat a si cang ti kan ram ah hin ralkap nih an vun kan uk ṭhanmi hi tukum thong nih le kum 20 le kum ah ni khin tiang kha a tawinak in ralkap uknak tangah kan vun tlak ṭhan tikah atu nai Dr. Bawi a chim bantuk hin ralkap nih luatnak kha kan pe duh ti lo. Ralkap nih amah sal ah mipi vialte kha chiah in a duh ning zong in mipi kan fim ding zong a duh lo, mipi ca kan thiam ding zong a duh lo, mipi thil ṭha kan theih ding zong a duh lo. Kha bantuk in sal bantuk kan ruat in sal bantuk kan chiah in khati a vun kan uk a vun kan uk lengmang tikah khan atu ah kan unau pawl cu kum saupi an rak doh cang an rak do cang i atu 1958 in kum 2025 cu 67 chung bak khi ralkap nih tu hi an kan uk ṭhan tikah Mirang kuttang i kan rak ummi nakin a let in mipi kha kan sifak deuh, kan molh deuh, zei thil hmanh kan thei kho ti lo, sianginn ṭha zong kan kai kho ti lo, khatak dirhmun kha kan phan. Khati kan phanh tikah khan kan fa kan nau le vialte nih a bik in 1988 ah kha uknak pi kha an duh lo tikah 1988 ah Rangoon University a bik in University siangngakchia vialte nih an vun i khawmh i kan ram ah Pitu Yidaw Pung timi 1988 ah rak tho i cu lio caan i Ne Win uknak kha Ne Win nih khan i a rak i tlaihmi the party timi Myanmar Social Alliance Party pi khan phiau khawh. Cu party nih a khanmi ram uktu hruaitu vialte zong kha an vun phiau khawh i kum 1988 ah hin aw kan nih hna cu kan lungfim tuk cang, aw ralkap uknak in kan luat cang lai tiin kan rak i ruah. Sihmanhsehlaw tunai vei Dr. Bawi chimmi ka vun kau ngai te ka chungah khan vun nawl vun ṭheh ṭhan ka duhmi cu khati dirhmun kan phannak khan kan target kha aa vun i lo, hruaitu pawl kha an target kha aa vun i lo hawi lo tikah ralkap uknak in luatnak ding kha vun ṭanṭi ding ah i funnak kha an i fun kho hoi lo i a donghnak ah cun kha university siangngakchia pawl nih an vun thong khawh cangmi uknak pi kha kum 1988 lila September ni 18 ah ralkap nih an kan uk ṭhan hawi. Ka chim duhmi cu kan tei lo tinak kha ka chim duhmi a si. Cucaah cun kan fale kan nau hna nih khakha kan le tuanbia kha caah kha pawl kha pakhat hmanh aa tel lo. A leng i a leng i ca pakhat pahnih mi nih cun theih sawk lai. Mi tam deuh kan fale tu cacawngmi nih kha tu tu ka chimmi pawl kha cawnmi cauk ah aa tel lo tikah mino tampi nih kha kan tuanbia kha a dikmi kha a thei lomi kan tampi lai tiin ka ruah caah khate kha a hram vun domh ta i vun chim ta kha ka duh. Cucaah cun nihin ah kum thong hnih le kum 15 ralkap nih an chuaimi upadi ning in thimnak a tuah tikah mipi nih thimmi cozah kha kum nga te cu keimah zong cu kaa vun i tel ve. Kan vun ṭuan a donghnak ngaingai ahcun ralkap kha kan tei lo tikah kha kan tuahmi kum nga chung thil kan tuahmi vialte kha atu a duh tawk in a vun hrawh ṭhan tikah kan fa kan nau mino vialte nih an celh ti lo, an lung a fak, an lung a fak. Kum thong nih le kum 20 ah anmah tuahmi phungning tein thimnak kan tuah i mipi nih thimnak in ralkap hi tei kan vun i tim ṭhan tikah kan vun tei tik tak tikah 182 in kan vun tei ṭhan tikah mipi nih kha zong kha thimnak in teinak ralkap kan tei cang lai ti kan ni ruahmi zong kha kan tei kho ṭhan ṭhiamṭhiam lo. A donghnak ah meithal put in meithal in a kan hro a kan ciar ṭhan tikah ana vun tin ṭhan tikah nawlngeihnak rampi hruainak kha Kawlram a hmun chung vialte ralkap nih hriamnam kan i put lai i kan kan uk lai, kan hruai lai timi thinlung kha an duh tuk caah kha an duhmi kha a tlau khawh lo caah kum thong nih le kum 21 February ni khat ah hriamnam an i put i ana kha an vun lak rih tikah Kawlram mipi vialte kan lung a fak, kan thinlung a kuai. A bikin kan fa kan nau generation pawl nih hi ralkap hi bia in a ngah ti lo, cahren in a ngah ti lo, suingun chawva in a ngah ti lo. Cucaah cun hi bantukin 67 chung nihin ni tiang a kan tuah cang si kho. Kum thong nih le kum 21 February ni khat khan an pawngkam ah a ummi hriamnam an i lak i mah ca cun ca zong nga ti lo, casen in nga ti lo, suingun chawva nga ti lo, hriamnam putin kan doh lo lawng ah kan doh i kan thlauh lo lawng ah tunai Pinlung i cahren an rak tuahmi mipi nih thimmi minung nih mipi kha mipi duh zong in a hruai lai timi federal democracy phung ning in uknak ser ding ah hin kan ram a ser khawhnak ding ah meithal put in ralkap kan doh lawnglawng kan ser khawh lai timi kha an lung a pian dih caah anmah le hmunhma cio in hriamnam an i put i he tiin dothlennak tuah ding atu hi kum li le cheu kan kal cang timi te kha kan fale sinah ti mino pawl nu le ngakchia mino pawl sinah ka tuanbia te kha tawi zawn tein vun chim ta ka duhmi a si. Cucaah cun kan domi ral kha hriamnam na put in do a herh. Nang maw kei maw ho dah kan nung lai ti bak i i doh a herh cang tikah nihin ah kum li le cheu chung Chinmi kan zapi kanmah te kanmah le ti khawhnak in kan rak ṭang cio. Thlacamnak in ṭangmi hla le bia in thazaang in ruahnak in suingun chawva in kanmah le kan umnak hmunhma cio in kan rak ṭang i nihin ni tiang ahcun kan dothlennak hi kei cu zakhat ah 75 cu kan tei cang ti ka thinlung a um. Kan tei lai timi zong hi ka zum tuk. Hlan lio ahcun tunai ka chim bantukin Kachin Karen tlangcung pawl lawng nih hin an rak doh. Nihin ahcun nihin ah ralkap kan dohmi cu tlangcung pawl lawng kan si ti lo. Kawlrawn i ummi miphun vialte zong nih khan an celh ti lo, an lung a pem tuk ve cang i an umnak hmunhma cu an rak dir ve i hriamnam he an kawl i an kawl i hriamtuk he anmah le ti khawh cio in an cawng i tu ah kan dohmi a si. Kanmah Chinmi zong cu lak ah cun ramchung he ramleng he kan vun ṭhang a bik in ramleng ummi kan pa le kan u le kan ṭa le kan fanu kan fapa le nan cungah hin zong bia zong vun chim chih ka duh. Hi ral kan doh tikah ramchung in cun ka chim ṭheo kan thazaang a tlawm tuk tikah kan ti kho lo. Ramleng in ramleng ummi pawl nih nan vun i fun colh i kan ram ah zeidah kan tuah lai timi kha khua nan khan nan vun tawlrel. Kuli nan hlawhmi nan suingun chawva te kha nan vun thawh cio tikah nihin ah 40 le oh thla kum li le cheu chung kan vun kal cuahmah mi ka zoh tikah hin ka lung hi tling tuk ka bikin ramleng pawl nan cungah hin ka lawm tuk timi zong kha vun chim chap ka duh. Cucaah cun hi bantuk kan ṭanrualmi khan nihin ah Chinland cozah pi zong nan kan tuahpiak. CNF zong zeitindah kan ṭhawnter lai nan ti phu le khua nan vun khan Chinland Council Chinland cozah kha nan vun kan tuahpiak. Khat lei khat lat in cacawnnak fimnak ngandamnak ca herh mi tete kha. ka herh zongah nan heh ti khan nan vun ṭan tikah mah caah cun ka chim khi ka ah ka vun chim duhmi cu hi kan raldohnak hi tunai mi vialte luatnak caah mi vialte zalonnak caah kan ram ah uknak ṭha uknak dik hmuh khawhnak ding caah ral kan dohmi ral dohnak hi cu teinak hi kan hmu hrim lai. Pathian nih kan pek hrim lai. A dikmi ral dohnak a si caah kan teinak kan hmu hrim lai timi hi keimah i ka zum ning le ka hmuh ning te kha vun tun tawi kha vun chim ta ka duh. Khan hnu khan kha kha ma ca cun hi kan ral dohnak ah hin keimah pumpak ka tel hrim hau. Bia tal in maw, hla tal in maw, thlacamnak tal in maw, ruahnak tal in maw, ka phaisa pia khat pian hi tal maw, ka tel ve hrim hau timi ruahnak he nihin ni tiang kan ṭan ṭimi cungah ṭang rih ko usih law a dong hlah a rauh hlan ah teinak cu kan phut hrim lai timi kha biahmai ṭhi ah vun chim ka duh i mah ca cun chim ka duhmi hi ka kha tuanbia tawi si. Tuanbia tawi te kha kan fa kan nau le nu le ngakchia ca tlawmpal te vun chim ta ka duh. Ka nu khan CNF in Chinland Council in Chinland Asuya in sei kan te lai kan i funtomnak dothlennak ca kan i funtomnak tete kha a pain pain te khan step step te khan vun pe ning law ti kha ka duh i vui vui kha da khan cun ka bia sau tuk sual ah maw host sin ah khan tlawmpal caan kha vun pe ṭhan ning law mah hnu khan a pahnihnak ah CNF ka hmuh ning le thazaang pek ka duh ning un chim cu tu a dot thumnak ah Chinland Council Chinland Asuya le kan fale CDF le kong kha vun pe ning law a pahnihnak ah ti khi ka duh i a hmasa ahcun cu vialte cu chung tu cu ka vun chim khawhmi si ta seh law tiah ka lawm tuk. I law siseh kan i lawm tuk. Um, na kan chimhmi te kha ṭha ngai le cucun Round hnihnak ah nangmah nih CDF lei kan nau le kan fale thazaang pek na duhmi timi zong siseh, CNF lei thazaang pek na duhmi Chinland Council kong zong cu saupi ruahnak le van kan nei piak te lai le um, hi bantuk hin kan i tong kho lo nangmah zong ti bantuk caan na kan pek caan te si ti khan mipi sinah chimh na duhmi kha vai nangmah siarem ning te khan chimhnak rak chim ko law tiah khan ka van in sawm duhmi khi si. Le tu ah hika hin ela ela um, update tu update hna um le tu zing kha vai update hna kha an van kan tuah piak pah te lai le caan rem tikah hlasak kan van sawm lai le ka hin chinchin amat maw aw tala ka hin hana hlasak kan van sawm ta rih lai lai hlasak dih hlasak dih hlasak hlasak a dih tikah khan vai ka hin biahalnak zong siseh cucun ka hin kan pi zong nih siseh cucun ka hin kan siapa zong nih khan bia ṭha ruah ding tampi a kan nei rih ca khan a dongh tiang ho hmanh chuak tak lo rak kan leng rih u timi kha van in sawm chap kan tu hna. E cin cin aman aman si cun cin cin hla sak ding na rem cang si cun hla sak thla rak kan sak piak ding in kan in sawm lai. Alawm. Hello, hello, ko ra maw? Ra ko, ra ko. Ah, siseh. Bawipa cu timi ka rak sak lai. Thank. kan thlim. Mitku thaw chialmal in zingtian khuamawt ah a kan hlo. Thlapa arfi hna nih nithla kum le khua caan an rel. Sermi thil vialte nih Bawipa cu an thangṭhat. A venmi a lo chung i a dawtmi tuurun kan si. Kan herh tawk in ti le rawl a kan pek. Ni ceu dawh le zil thli thiang nunnak thaw kan petu zaangfahnak ruangah a si. Kan dawt tuk he ka Bawipa. Thlaikheu le rawl kung ca van in dapti a tlakter a caan te ah. Hi puan fen ei hna le kan ei kan din ding kong ah thin a phang lo. Lungsi tein kan leng cotawk ah kan i lawm hna a ngam. Chanbau mi kan ngei lo, Khrih ah zeizong kan ngei. A venmi a lo chung i a dawtmi tuurun kan si. Kan herh tawk in ti le rawl a kan pek. Ni ceu dawh le zil thli thiang nunnak thaw kan petu zaangfahnak ruangah a si. Kan dawt tuk he ka Bawipa. A dawtmi kan caah cun uimi le sian lomi zeihmanh a nei lo. Thihnak nunnak kong ah lei le van i nawl ngeitu Pa kan ngei. Ṭih hlah u a kan ti, Jehovah Nissi kan teinak. A min ha kan zam lai lo, Pathian kan sin a um. A venmi a lo chung i a dawtmi tuurun kan si. Kan herh tawk in ti le rawl a kan pek. Ni ceu dawh le zil thli thiang nunnak thaw kan petu zaangfahnak ruangah a si. Kan dawt tuk he ka Bawipa. Thlaikheu le rawl kung caah van in dapti a tlakter a caan te ah. Hnipuan fen ei hna le kan ei kan din ding kong ah thin a phang lo. A venmi a lo chung i a dawtmi turun kan si. Kan herh tawk in ti le rawl a kan pek. Ni ceu dong le sil thli thiang nunnak thaw kan petu zaangfahnak ruangah a si. Kan dawt tuk ee ka Bawipa. Zaangfahnak ruangah a si. Kan dawt tuk ee ka Bawipa. Thiam tuk cincin cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Tu cu hika hin John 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 sinah caan kan van pek rih lai le amah nih ka hin biahal a duhmi tete siseh cucun thiamter a duhmi kha amah nih khan halnak maw a nei lai cucun amah nih kha herh ti ningin caan van kan hmang piak dingin amah sinah caan kan van pek ta rih lai. Lo siseh kan lawm. Update kan van i tenh ta lawlaw ko lai mu. Ka hin Charlotte Lautu Baptist Church nih dollar 2000 cun tuzaan kan tlang aunak ah Sanzi nih dollar 100 kutum van sam i Sanzi hi ka hin kanmah thu zanchiar thu mi nih hin cun kan theih peng mi si phaisa hi van thawh peng i tuzaan ah rak kan thutpi tu ka hin kan pi Siama Cini Sui Lian siseh ka hin kan pa Reverend Van Bawi Kam zong nih an van theih ve ding ah special te van comment kan duh i tlang kan au po ah hin a pek peng ti usilo kan pal lem lai lo dollar 100 pek caan 300 a pek caan a caan a 500 a pek caan hiti peng hin a kan dirkamh tu si i miphun caah biatak tein thazaang a chuahtu si a cungah kan i lawm tuk upatnak zong kan pek ti kha van chim ta kan duhmi si. Lunglawmhnak kut beng tau sih cate lunglawmhnak langhter usih law kut beng hna usih. Siseh ka hin a voikhatnak kan siama le ka hin kan siapa nih a kan dothlennak kong pehtlai in bia tampi an van chim cang i cu vialte teinak kan hmuhnak hnga ding caah cun ralkap kan ngeih a hau i kan ralkap zong nunnak pek ngam in ral an do cuahmah. Hi lio ah mipi zong kan i biatak ve a hau. Cucaah cun kan biahram thawk ah Pu Duh nih chim bantuk khan kan ralkap hna caah santlaihnak tal an nei hnga maw zeital tiah tlang kan au mi hi a si i tuzang kan tlang aunak zongah kutsamh khawh le kan ralkap hna dirkamhnak caah tiin chawva rak pek kha a biapi taktak mi si caah rak kan zohtu hmunkip kakip ummi ram ṭha um cangmi hna nih kan Chin ram te ruat in ralkap caah kutsamh khawh van i zuam hram rih ko hna usih. Teinak hi kan hmu dengmang cang ko hih ti kha a van chim ṭhan a van in sawm ṭhan lengmang hna kan duh ko. Siahcun ka hin kan pastor pa sinah caan kan van pek ṭhan lai. I bia kan hal hna si ah khan cun na tinhmi a pial sual lai i an i tinhmi an chimmi hi ṭha bik ko i tuzaan hi cu anmah sin tu ah caan van pe ko hna usih law message kha van pe ṭhan ding in ka hin Reverend Dr. Van Bawi Kam sinah caan van pe colh ṭhan ko usih. Si sazon caan rak ka pek ṭhan caah kai lawm. A ṭhit hnihnak hi tutan hi sayama nih sayama Chin nih bia van chimmi ka ngaih ka ngaih tikah khan amah ah khan caan tam deuh hmang seh ti ka duh ngai le tawi te lawng ka van chim la le ruah zia tu ka thiam maw zeicahtiah annih lei kan cun line thut zong a har cun mipi sinah van i tel zong a har tawn caah khan amah tu usa pek ka duh i keimah tu tawi tein ka van chim lai i mu. A voi hnihnak ah van chim ka duhmi hi minung pumpak pakhat a sunlawinak hi biapi taktak in kan i ruahpiak cio khawh ahcun thil ṭha tampi chuak kho ding si ti hi ka hmuhmi tawi tein van chim ta ka duh. E Matthai a ngan 16 chung kan hmuhmi cu Bawipa Jesuh Khrih nih mi pakhat nih vawlei pumpi co hmanh sehlaw a nunnak a sungh ṭung zeital miak hnga maw ti khi a chim i nunnak a biapitnak kong kha a kan cawnpiakmi a si. Le tutan i dothlennak kong he pehtlai in nunnak a pe cuahmahmi le pum cheubang tiang i a um cuahmahmi kan ralkap hna nih nunnak a sunlawinak kong hi an thei tuk ve ko nain hi an theih cuahmahmi nunnak a sunglawi tuk ti an theih cuahmahmi an nunnak kha an pekmi hi hi tak i a ngan deuhmi dawtnak, minung le kap sinak tuahsernak in a um kho ti lo timi kha Bawipa Jesuh Khrih nih John thawngṭha chung zong kan cawnpiakmi kha si. Cucaah cun tuzan ah hin mipi ngaitu vialte, tuzan a ngaitu, a van ngai ṭhan te tu dingmi vialte nih kan thinlung chung chiat cio si ti ka duhmi cu nunnak a sunglawi tukmi hi mi pakhat nih miphun le ram caah a sian lio ah kannih nih teh zeidah kan sian ve? Kannih nih teh kan nunnak he zei bantuk dah kan sunlawih i cu kan sunlawihmi cu midang zong nih an sunlawih ve ko nain zeicaah dah hi tiang tiang nunnak le pumcheu pumcheu tiang i dirhmun dirngamnak hi zei ruangah dah hi tiang tiang an i pumpek khawh timi kan ruat chih ve hau. Kan ralkap hna le nunnak pe pawl hi kan nakin a hrutmi an si hlei lo. Kan nakin a thei lomi an si hlei lo. Kan nakin ruahnak a tlawmmi an si hlei lo. Kanmah nakin ruahnak a sang deuh, a fim deuh, cawnnak a sang deuh, a thei deuhmi tampi an um. A cu bu ko ahcun an nunnak an pek sianmi nih zeitluk dah ram kan dawt ning kha, a hmet ngan kha a fianter ti kha mipi nih rak i ruat hna usih zong kha chim ka duh. Cun miphun pakhat kan si zongah minung pumpak pakhat kan si zongah kan i Laimi cu Khrihfa mi kan si bantukin Khrihfabu kan si zongah mi pakhat i a value a ṭanphu kha zeihmanh i kan i rel lo chungah cun ṭhancho timi a har pinah rianṭuan timi hlawhtlin timi zong a har lai i cucun teinak hmuh timi zong a har kho. Cucaah minung pakhat i a value timi pakhat le pakhat kan i theihthiam piak kan i respect ton hi a herh tuk timi hi cu ka ruah zungzal mi a si. Ralkap chung cio zong a siseh, ralkap le mipi karlak zong siseh, cun ralkap family karlak zong siseh, an value, an nun, an ṭanphu, an nun man hi zeitluk dah a sunlawi timi hi kan theihthiam piak khawh hna ahcun mipi kan caah hin kan biachim zong hi sullam a ngei chinchin hnga i ai dawh chinchin hnga i kan tuahsernak zong hi a thei a tlai chinchin hnga i kan nunning nih hin miphun caah rian tampi a ṭuan khawh hnga ti hi kei ka hmuh ning a si. Cucaah cun minung pakhat i a sunlawinak, minung pakhat nunnak zeitluk dah a biapit timi hi ruah sawh ruah zong a za lo i a si khawh ahcun kan thinlung i kan tah thiam zong hi a herh tuk ko tiah ka ruah. Cu tah ka timi ahcun kanmah te zong kan tah thiam hau i minung pakhat nunnak a pemi nih a nunnak kha dam sehlaw rak dam sehlaw zeitluk dah hmailei ah khin inn ṭha lo ṭha sak hnga, a family an ṭhancho hnga, zeitluk dah minthang ai chuah hnga, zeitluk dah mi nih an bochan hnga, chungkhar an bochan hnga ti i a sining vialte tah thiam khi a hau. Cuti kan tah khawh ahcun a thimi hna pawl nunnak hi upat an tlak zia kan i fiang tuk lai i ai hliammi hna le pum tlamtling lomi hna hi an sining an dirhmun hi ṭihzah awk an tlak ning kan i fiang tuk hnga i um sawn kan kho hnga lo. Ralkap a ṭuan cuahmah mi, ral a tu cuahmah mi, rawlṭam tahal i nunnak a pe cuahmah mi, nunnak a thap cuahmah mi hna hi kan upat hna hnga i kan duh paoh in thangchiatnak, comment ṭhalo, bia ṭhalo kan chim ngam hrimhrim hnga lo timi hi ka hmuh, ka ruah. Cucaah cun kanmah kan value zeitluk dah kan i chiah. Kannih kan man kha zakhat ah zakhat na si hlei lo i annih an man kha zakhat ah 20 30 an eu hlei lo. Kan man kha ai tluk ni cu ai tlukmi kan man cu kan tah thiam si ahcun kanmah nih kan serem ning hoih paoh in biachimnak le catialnak le soiselnak kha cu tampi a kan control khawh hnga ti hi ka hmuhmi si. Keimah saduh ka thah ning le bang ahcun sayama ci zong kan sian van i tel in Bawipa nih teinak a kan pek i kan ram zalonnak a phak khawh si ahcun Hakha i Hakha ram i ai dawhnak cem vei kan thim hnga i Timit maw Tita maw khoika maw kan thim hnga i National Park Chin National Park tiang khin kan ser hnga i cu National Park cun ai dawhnak cem hmunhma kan thim hnga i pangpar phun kan tlinter hnga tourist tampi zoh duh awk tlak tiangin dawh tein kan tuah hnga i cu kan sernak hmunhma ahcun American ram i an tuah bantukin kanmah zong nih kan ralkap hna nunnak a pe ciami vialte pum chiangbang ummi vialte an min list kha lungphun pe hra tiang na sangmi saupi in kan tuahpiak hna hi an min tling tein kan ṭial hna hnga i cucun sunlawihnak hi ro zei kan ti lai khi te chin fapar tiang ca khin ro le rah bantuk kan chiah hna hnga i kan sunlawihnak hna kha national zei kan ti lai National Day bai zei kan ti lai official day tiang kan tuahpiak hna i kan tuahpiak hna hnga i cuticun sunlawihnak a phunphun in kan tuah te hna hnga i tuchun i kan dirhmun hi an tantakmi chungkhar ca hrangah ngaihchiat zungzalnak caah si loin miphun caah hi tluk maw kan rak sunlawi ti an i hngalh khawhnak ding caah an sunlawinak hngalhtertu ding caah thil ṭha kan tuah ve te hnga ti hi keimah nih cun saduh ka that le cucu keimah nih ka tuah khawhmi si lo i a kan hruaitu hna politician le zei kan ti lai kan ralbawi hna cucun fundraising uh, fundraising officer hna tlang peng tlang kip i hruaitu upa hna nih kan thinlung ah chia cio usih law ti tiang zong khi ka duhmi si. Le cucaah a nung rihmi nih a thi cangmi le pumcheu ba lawng ummi an nunnak kan sunlawihnak hna kha kanmah kan nunnak le kan biachim kan hoih rel le kan pekchanhnak le kan pumpeknak le miphun le ram ca hrangah kan tuahsernak hin tampi kan langhter ṭhan rih dingmi kha saduh kan thah i kan ruah cio dingmi rian ah kan ngeih cio dingmi a si ti kha tuzan caan tawifawinak tein chim ning law kan ralkap vialte nunnak a petu vialte nunnak a pe cuahmahmi ai hliam khomi vialte pumtlang tling vialte a retheimi vialte nan cungah kan i lawm upatnak ngan upatnak ngan bik kan pek hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe chin lengmang hram hna seh. Nan cungah Bawipa a mithmai cia dawh ni bang tlang seh law a thi ciami zong zeitik hmanh ah nan nun nan zun nan zun kan philh hna lai lo i nan min a tlau lai lo. Kan miphun ah rolung kan phun zungzal ko lai ti kha upat peknak he lawmhnak biachim buin ka bia ka donghter i ka hin Chinlung media buantual ah biachim a ka sawmtu nan cung kai lawm. A bik in caan ṭha ka petu Bawipa ka thangṭhat. Cucaah cun sayamah tu kha ka van hoih lai mah tu caan tam deuh kan hmang seh. Cu vial cu ka caan seh law kai lawm. Kan i lawm tuk hringhran. I tu na van chimmi te kha pakhat te ka lung ah a van ka tongh ngaimi cu minung pakhat i a man minung pakhat i a man kan theih lo si ahhin cun kan duh paoh kan chim kan au kan khuang i minung pakhat a man kan theih si ahhin cun kha bantuk chimrel le mi thinlung fak in mi thinlung hliam dingin bia chim hi a tlau ko lai na timi kha biaro taktak ah ka ruah i comment tlang kan au hmanh ahhin kan comment hmanh hi a caan ahcun rel ngam lo dingmi comment tete rak ṭialmi khin um tawn. I khi bantuk nih khin minung pakhat i kan ṭanphu kan man an rak theih lonak ruang khin si i cu lakah a hlei in van langhter ka duhmi cu kan ralkap pawl soisel kan ralkap pawl he tiah rak soiselmi zong khi an um ve i cutite cun ram caah an nunnak hi a liam tawn i kha na bia te nih khan tampi tuzan a fiannak a kan pek lai tiah zumhnak kan ngei i chungkhar zongah nu le pa nih fale hmanh nangmah pa hi cu nangmah nu hi cu tiah khan cun fale man neihter lo khan cang i sunglawi taktak mi bia na van kan chimpiak i kan lawm tuk ti kha ka van langhter ta duhmi si. Si ahcun khan kan siamah si sinah caan kan van pek ṭhan lai i amah nih a pine ṭih a pine pine te van chim i a ṭha ngaingai pine ṭih chim dih cang atu pine hnih van kan pehpiak ṭhan ko si law mah nih chim ai timhmi tete kha tampi um i biahal lem loin amah i timhmi tu kha si ko selaw caan hi nazi pakhat le cheu deng ma kan van ṭhut cang caah caan kan lak tuk sual nak hnga lo ding caah khan amah tu caan pe colh ko selaw siamah sinah biachim dingin upatnak hi caan kan van pek ṭhan. Si cun a win hinak a caan hinak caan nan vun ka pek ṭhan hi ti zapi cungah ka lawm tuk cule live ah a kan zohtu kan mipi vialte nan cung zongah kan i lawm tuk. Hi bantuk i bia kan biachimnak caan tlang au caan ah hin thapetu kan vun neih hin kan tha tho tuk. Thapetu kan neih lo ah khan cun kan thazaang a der i kan chim ding zong khi khi a tlau dih. Cucaah cun nihin chun ah tha a kan petu a kan zohtu vialte lungsau tein rak kan bawm rih ko u, tha rak kan pe rih ko u timi zong kha vun chim ka duh. Cule a pahnih paing ah khan cun 1988 March thla ni 20 ah kan ṭa le 88 i sianginn a kai liomi university a rak kai liomi kan ṭa le hrihruainak in CNF kha 1988 ah March thla ni 20 ah an rak dirh. Kanmah Thantlang peng atu Victoria camp ah an rak dirh i cucaah cun khi lio caan ah annih cu an rak i tim ve mi cu tunai ka chimmi miphun dang bantukin hi ralkap uknak hi hriamnam put in kan doh lo si cun Kawlram a hmun chung vialte ralkap kut tang ah sal dirhmun in kan dir lai. Zeitik hmanh ah vawleipi theih vawleipi nih a theihmi fimnak thiamnak hngalhnak thil ti khawhnak zeihmanh ka tuah kho lai lo ti kha an rak theih tuk ve caah an fim an fim an thiam ruangah si lo, tangka tampi an nei ruangah si lo, cu lungput te he CNF kha Chin National Front tiin vai an rak ser kha. An rak sermi cungah khan upat lo awk a ṭha lo, ka upa kan upat hna ding hrimhrim a si timi kha hmasa bik ah vun chim ta ka duh. Dothlennak timi hi a fawimi si lo, nunnak thap a si ti kha vawleicung tuanbia kan zoh tik zongah dothlennak ram pakhat nih uknak sani pakhat nak phung pakhat pakhat in pakhat lei thlen tik ah hin vawleicung tuanbia za tampi kan hmuh a har tukmi a si. Cucaah cun zei kan ti lai, CNF pawl kha nihin ah hin a kum in ka tuah hna si cun kum thong nih le kum 20 kum nga si cang, 1998 an dir si ko, 37 cu a tling cang, 37 an si cang. Kha chungah khan atu zong cu CNF camp ah cozah nan kan tuahpiak hnu khan kan va ṭhut kan va dir tikah CNF 88 i 88 te i aa rak pumpemi kan ṭa le kan fale pawl ka vun hmuh hna tikah hin cun ka ngeih hi chia tuk. An innchungkhar ka zoh, an nupi le na nu na nu ta na fale ta ti ka vun zoh hna hin nupi le fale he zong hin um huaha lo, an rawl ei te ding ka va zoh ahin thinlung hi a kuai tuk. Ka phan ka hoi na cun ka mitthli rumro hi ta tlai ka ka zong ka chawn kho na lo. Kha tluk khan ka thinlung ah hin ka tuarpi hna timi te kha vun chim ka duh. Kha bantuk khan 88 te khan ta cho mo tein har bu tein an vun dir i kan i Laimi Chinmi zong cu mi har harmi ram kan si tikah a hopi pa zong nih khan CNF caah hihi an herh hi hihi an herh hi ti zei kan ti lai a pe kho le a bawm khotu zong hi kan tlawm. A bawm khomi cu mi tlawmte khan si chim tlak lo. Sihmanhsehlaw cu ti te cun an vun ti ṭomo i kum 2021 February ni khat ah Min Aung Hlaing nih hriamnam he a kan zuan hnawh i uk a kan ting rih pem a kan tim rih tikah mipi vialte kan thinhung i kan rak tli hna, kan rak zam hna. A kan hawile zong khoika dah an panh hna ti cun kha bantukin ralkap do ding ah hriamtlaimi an sakhan tete ah vai mipi kha an va panh ti. Kannih zong a tam deuh cu CNF kan phan. CNF panh ding kan rak neihmi zong kha atu hin khua ka ruat i kan ṭa le 88 vei pawl hi kan ṭa le kan fale pawl vialte hi hika hmunhma te an rak khuarmi hi san a tlaih zia le an cung a lawmnak kan neih zia khi ka ka in ka chim thiam lo. Kan rak panh kan rak panh cio tikah vui ka do lungdai a si tikah kan duh ning zong khan ei le din zong si ah ṭhut le dirnak zong si ah kal le umnak zong si ah ka zapi te vui khat a kheti kan duh ning in vun bawmh khawh kha an ca khan thil ngai kha si ve. Kha khan ka hmuhmi cu mi cheukhat nih kan rak phan cio bia kan i ruahmi cu CNF camp ah kan rak tli i rawl zong an kan dang lo hei ti bantuk, ṭha tein an kan chawn lo hei ti bantuk, ihnak zong an kan pe lo ti bantuk khi a chimmi khi kan tam pah ngai. Kha kha ka zoh tikah khan ka khuaruahhar. Hi hna pawl hi anmah hmanh ihnak rep lo le ei din rep lo le innchungkhar lo in ramtang ah a itmi a ṭhu a dirmi kha a rak tlimi pawl nih hin a u ṭanmi hi a u ṭan aw hi tampi ka theih Mizoram zong ah hin. Cucaah cun khate zong kha a vun chim ka duh. Nihin ah CNF nih 88 in hi ralkap hi hriamnam put in kan doh hna lo si cun timi lungput te hi teirial bu tein an nihin ni tiang an rak i pekchanh khawhmi cungah khan an cungah hin i lawm dih usih. Chin miphun Chinmi nih i lawm usih law thazaang pe hna usih. Kan ti khawhmi te i rawl vui khat tal hi hi an ei khi mama puanzun khat tal an caah santlai hnga maw? Atu ah dothlennak kan tuah si kho, an caah zeidah an herh bik? Meithal in i put ral an tu cang, a herhmi thil liangluang tam tuk. Cucaah cun nihin ah CNF hi kan nu le kan pa dirhmun ah dothlennak ah dothlennak tuah a herh tikah nu le pa dirhmun bak in bak in hmunhma te an rak khor an rak khor i kan vun panh khawhmi hna hi Pathian khuakhan a si ka ti i an cungah hin ka lawm tuk. Cucaah cun atu dothlennak zong ah hin mipi Chin mipi vialte nih hin tang rih ko usih timi zong kha vun chim ka duh. An ca soisel lawng to an tar dih cang e sapar an si he ti bantuk kha kan chim lengmang mi kha nak an anmah tu kha tha pe usih. Minung cu chan khat hnu chan khat kan i thleng te lai. Annih an i timpi dothlennak khan va tei hnu khan cun atu hi kum 60 cung cu khal 88 pawl cu kum 60 cung an si an si pa cang i a hnu lei tein an dirkamh mi hna hi man a nei tuk man a nei tuk. Dothlennak kan vun tei ahcun kan fa kan nau an tampi an za cang. Anmah nih kan ram kha an kan hruai ṭhan te lai. Kan ram kha an hum an hum him ṭhan te lai. Kha ma cun atu i zei kan ti lai CNF pawl le cu he khai ti kan mawhchiat len mi hna hi ve kei ne khan cun Pathian nih hin a duh lem lai ti ka ruat lo. Tha hi pe ko hna usih timi te kha mah ka khan vun chim ka duh. An innchungkhar kan zoh tikah nupi lo le fa lo hi an i ṭhek i an nan innchungkhar hi broken family ah pe nan i chan ti ko hi hi nan i pekchanmi hi vei kan ram luatnak tu a si hram ko seh ti lo hi kei cu ka chim khawhmi a si. Cucaah cun nihin ni zong ah CNF te kha kan vun panh i dothlennak kum li le cheu kan vun tuah ah khan tlawmpal ah kan fa kan nau nak kha kha mah le hmunhma cio in kha meithal nih putu tiin ahohmanh nih kan fale kan fial hna lo. Anmah thinlung tein an celh ve lo. Anmah le an umnak hmunhma cio khan an hmuhmi hriamnam kha an i lak i nihin ah hi kan ralpa hi kan do ve hrim hau, kan hmun lam ha cio tal hin kan do ve hau ti lungput he anmah le hmunhma cio te CDF hi Chinland cozah kan rak phu 18 an um i ti phu 18 cu anmah le hmunhma te khan hriamnam an i put i pa le nu dirhmun a dir piakmi hi CNF an si ti hi kei ka hmuh ning a si. Ni ni ka chimmi hi keimah hmuh ning te ka chimmi si i cozah min zong in ka chim lo, keimah pumpak ka hmuh ning le ka dir hmun te kha ka vun chimmi a si ko i cucaah cun kum 2021 May thla hrawng khan cun April May hrawng khan cun mah le pengtlang khan an hmuhmi hriamnam kha an vun i lak cio i he ti khan zei kan ti lai donak khan vun tuah tikah khaka i CD le F kan fale vialte zong kha ralvatu meithal i put ralvatu timi cu nunnak tiang pek a herhmi a si caah forh ngam zong a si lo i thlauh ngam zong a si lo. Anmah thinlung tein aa pemi lawngte an si tikah hi kan fale vialte ah khan cung zong ah khan vei upatnak kan pek hna, upatnak kan pek tuk hna. Cucaah cun kei cu nihin ah CNF CDF tiin kan si i CNF cu a kum in 37 an um cang. CDF cu kum li le cheu an si rih. Mucu sin an si rih. Cucaah cun hi dothlennak kan tuah ah hin pengkip tlangkip in kan fale CDF pawl nih hin CNF hi cu kan pale an si, dothlennak a rak thawktu a rak thlauhtu founder an si caah hihi kan pale an si. Kan pale an ruahnak le an thlacamnak le thazaang peknak hi cu kan herh ko timi hi CDF pawl zong nih nihin ni tiang khan lungput te kha an nei i herh le bau te ah hin CDF camp ah hin an ra dih. Nihin ni tiang hi cu an i kop pakhat chim lo in kum kho lo. US lei in a rami ka fapa pakhat nih a rak ra i ka hei chawnh ve i a ka timi cu ai ka fa kan i lawm, kan i lawm tuk, hiti nan vun kan tlawng cio hna i kan thazaang um tuk, ramleng kan fale pawl nan vun phanh hin cun pei ral kan tei cang ti khan hin ka lung um e a ti. Mah khan a ka timi cu kei cu CNF ka si lo, CDF ka si a vun ka ti. Kei cu CNF ka si lo, CDF ka si a vun ka ti ah khan ka thinlung ka ka ṭam. Zia ka fa CDNF cu nan pa le an si i CNF cu an fa le pe nan si cu, pa le fa pe nan si cu, zia CNF ka si lo, CN CDF ka si timi i na chimmi cu na ngai ka thinlung te ah ka chia ngai e ka ti. Mah ca cun hi ral kan dohnak ah hin pa dirhmun in hmunhma a kan khorpiaktu lam a kan hmuhsaktu CNF kan pa le hi cu nan pa le pe in si cu nanmah CDF kan fale cu kum thong le kum 20 le kum khat in ven nan thinlung nih a cel ve lo tikah nanmah le hmunhma tal kan humhak kho hnga maw timi lungput he nanmah le hmunhma cio in CDF in nan vun dir he nan do ve. Mindat i ralkap an dohmi hna lampang cu Kawlram chungah zeitik hmanh ah philh khawh lo ding tiang in dakaw Mindat CDF nih ralkap an rak doh hna kha. Cucaah cun ka chim duhmi cu CNF hi kan pa an si. CDF cu an fale an si ti hin dakaw mipi nih kan nin hmuh hna i hi kan nin hmuh hna ning te hin ral hi kan doh si cun mipi nih kan ti khawh tawk te kanmah le tawk zong mipi nih kan nin hmuh hna i kan vun ti cio lai i ral kan tei hrim lai dakaw tiah CNF వెనక్కి తెస్తా. నువ్వు మూయించిన నా ప్రతి వ్యాపారాన్ని మళ్ళీ స్టార్ట్ చేస్తా. నీ అనుచరుల్ని వేటాడి వెంటాడి చంపించేస్తా. Hello, khoi ka order sing ha. Ka da sing sem a van pe ko. Ka pe ko lai ma. E van pe ko. Ka lawm. Cucaah cun tu ka fale ka hin chim ka duhmi cu CNF le CDF a khat pa le fa an si i hi pa le fa hi kanmah mipi nih zeitindah vai tha kan pek hna lai kan fonh thiam hna lai kan fonh khawh hna lai pa le fa dirhmun i fek tuk i atu zong an dir i hmailei zong an dir peng ding kha mipi kan rian zong si timi te zong kha ka khan a tawi zong in vun chim ka duh. Mah ca cun CNF hi kei zong hi hluttaw ka si lio ah kum thong hnih le kum 16 ah vei pawl kha hriamtlai pawl vialte kha nginchai kan tuah lai ti kha si. Hluttaw pi nih khan nginchai committee a ser. Kha nginchai committee kha hluttaw ah nginchai committee timi kha ser. Cu ahcun Chin khan nu pakhat kha si i sarua ka ti hluat pitu hluttaw ah khan kei kha an ka telh ve. Kha ah khan pakhat ka hmuhmi cu kha ah khan nginchai kong hi pakhat hmanh ka thei ṭung lo ka ti ma kha. Hlan lio i Tingsing cozah lio i nginchai an rak tuahnak ca kha he ti khan bawm kha ka ta i an rak ka kuat len ca ti kha mah lio i ca i ka hmuhmi pawl cu minsen an ṭhutmi Tingsing cozah minsen an ṭhutmi kan ram ca cu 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 nan kan tuah piak lai cu cu rak kan bawm an timi kha tam tuk. Cu lak i pahnih te kha vun pakhat pahnih te kha vun chim ka duh. A pakhatnak ah an catialmi te ah ka hmuhmi cu Laitlang ah Chinpi ne ah nihin ni tiang ah university pakhat hmanh um lo. Cucaah cun Chinpi ne Myodaw ah Hakha ah university nan kan tuah piak lai timi te kha cu an ta min an ṭhutmi ah cun aa tel. Sihmanhsehlaw kum thong 11 ah khan 11 in 15 tiang Chiangkhai hi chan ah khan a mun ka va zoh i keimah hluttaw ka si ah khan inn pakhat te khi kudawng bantuk an sak. Ah, nihin hi mipi cozah a kai lio ah zei kan ti lai hi hi university an kan tuah piak lo cu hi hi a hram an tuah cangmi tu hi ralkap nih an kan uk tikah hi tin um lai an kan pe lai lo ti kha ka hei ruah ve i ka te kha ka chim duh cu NLD cozah chan ah ka ka Hakha University College kum thong ni le kum 20 le kum thong ni 16 November ni 9 ah khal lio i Dutamata ti nih Hakha College a phun ka college a phun mi kha a kum li tlinnak kum thong ni le kum thong ni le kum 20 ah Hakha kha University an kan ve cozah nih a tim phat vun kan piu ka te zong kha CNF hi an cahren chung ah aa rak i telmi te kha a zei kan ti lai a phi chuak tiin ka hmuh. Cule pakhat ka hmuh rihmi cu Laitlang cu kal le um a har tuk caah kal le um a har tuk caah Laitlang hmun pakhat khat mithiam pawl nih kan zohpiak hna sehlaw vanlawng ka rong pakhat cu nan kan serpiak hau timi kha emergency kal umnak ah mithiam pawl nih zoh hna sehlaw aa tlak tinak hmun ah rak kan tuahpiak u an ti i NLD cozah thlan ah Falam Surbung le Seipi khi zei kan ti lai NLD cozah chan ah an vun kan tuahpiak i khakha zei kan ti lai vei i CNF hi thil an tuaktan mi amaru taktak pahnih vun chim ka duh. Pakhat ka hmuh rih mi cu Laitlang ah Cikha in Palewa tiang hi kan ram si. Meng 516 an ti ko rak ti. Meng 516 a simi hi pine lam ah ci ah simit lo bak in kan tuah piak lai timi kha ca cahren ah cun aa tel rih. Cucaah cun ka chim duhmi cu cu pathum te lawng cu hei chim ko. Oh, CNF hi thil an rak ruahmi le khua an rak ruahmi an rak pical tuk hi te. Nihin ah khati i thil an rak tuahmi khua an rak ruahmi te hi pei nihin ah hin pei zei kan ti lai. NLD cozah nih mipi cozah nih an hnu an vun zulh tikah a phi chuak ti ko hi te ka ti ka lawm tuk. Cu te cu cu pei zei kan ti lai kan fale mino zong nih nan theih ding a ti khat te kha vun chim ka duh. Cule cucaah cun a tawi in chim ka duh ka duh bikmi cu nihin ah ral kan tu CNF le kan fale CDF pawl pa le fa thinlung an neihnak ding caah hi mipi vialte zong nih khan ruahnak in siseh, suingun chawva in siseh, thlacamnak in siseh, mah kha ṭanpi hna usih timi te zong kha ti kha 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 zawn ah khan vun chim ka duh. Kha cu cun CNF kong kha cu kha vial khan si rih selaw ka bia sau tuk sual lai. Khan hnu khan ral kan doh bu in kan mipi nih cozah ser lo cun a si kho lo. Siyi le pei hi nai hi ti a kal ti lo ah khan cun ralkap he kan lo ṭhan ko lai cu te. Cucaah cun hmunkhat te ah kal ti hau timi ruahnak kha nan vun nei tikah ka ruahnak a nei hmasa zong kha ramleng kan nau kan pa le ṭhiamṭhiam kan nu kan pa kan pa le ṭhiamṭhiam kan an si. Kum thong hi le kum 20 le kum khat March thla hrawng ah khan mah khan an vei keimah zong an kha aw kha ka rak theih cang ka rak theih cang. Cucaah cun ka chim duhmi cu Chinland Council Chinland cozah a kan tuahpiaktu zong hi ramleng a phanmi kan fanu kan fapa le kan ṭa le vialte nih ruahnak nan chuah nan thazaang nan chuah nan suingun chawva te nan ti khawh mem te dollar zakhat zali a thong in nan vun san cio kum thong ni le kum 23 December ni ruk ah Chinland Council Chinpi Chinland ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ2023 timi kha kan vun fun khawhmi a si. Kha chung zong ah khan CNF an i tel, Kuzale CNF an i tel, kanmah MP kha khat lio ah khan 15 kan i tel. Mah cun ve pawl kha kuzale pawl data timi kuzale pawl vialte kan zapi te 235 kan kai i zahnih le minung 235 nih khan kanmah tein kan ram hruainak ding caah kanmah tein kan suaimi upadi kha nihin ah cu upadi ning te cun kan vai te kan ti lai kan kal cuahmah timi te kha kha khan vai kan fa kan nau mino pawl kha theih ding ah tlawmpal vun chim chap ka duh. Kha chungah khan Chinland Council le Chinland Suya lei ah khan ka vun pe lai i Chinland Council kan phoih tikah khan tunai ka ti bantuk cun CNF an i tel, MP kan i tel, cule myone le data kuzale vialte an i tel. Kha chungah khan myone data timi ah khan vun chim ta ka duh. Minung tampi nih mah kha khan lung piang lai lo. Ralkap nih an kan tuahpiak ciami cu kan Chinram ah myone pakua a um. Sihmanhsehlaw nihin ah CNF, CDF le MP pawl hruainak in khakha kan mipi nih mipi tampeu nih an vun duhmi cu ralkap nih tuahpiakmi ku myone in kan tuah ti lai lo. Atu cu anmah le pengtlang cio in ral an thawh cang tikah hriamnam an i put cang tikah an peng an tlang cio ah khan local government tiin federal democracy phung ning in i hruai cio kha an duh cang tikah nihin ah pengtlang kha Hakha myone ah Senthang kha local government in an dir. Senthang local government, Hakha Township government tiin an dir. Kanmah Thantlang peng ah Thantlang CDF an i ti, local government an i ti, Lautu local Lautu government council an i ti, Mara council an i ti, Zophei council ti bantuk an i ti. Pathian tupi a Zotung a ra. Falam ah Hualngo council an i ti, Zangiat council an i ti, Tidim ah Season Council, Season Regional Council an i ti, PDA Council an i ti, Tonzang, Tonzang an i ti, Kanpalet ah a cheu kha Kanpalet Council, Mindat Council, cule Thado Council, KKG hi Kale ne si, KKG, Dai Regional Council, cule Matupi Township Council, ti bantuk khan kan vun i ti atu ah hin Chinland Council i a lutmi hi local government tiin kan au i local government tim kha kan zapi tein phu 18 kan si timi te zong ka vun chim ka duh. Ka phu 18 kha phu 18 kha khoika dah kan vun i fun dih ti cun Chinland asuya timi Chinland asuya kuttang ah khan ka phu 18 kha kan vun i fonh ṭhan dih. Khakha kan khi se kan ti lai structure kan ti lai cu kan phoisi pung te zong kha kan fa kan nau nih vun thei u law ti kha ka vun duh chihmi a si. Cucaah cun Chinland Council ah hin chantling i rianṭuantu hi MP le MP le CNF le ve in CDF tiin kan vun i ṭhen ṭhan i Chinland Council mu le policy paing a tuahtu dingah chantling paruk an um. Atu nai local pawl kha 18 kan ti hna sakaw. Local kuzale pawl kha pakhat cio an ra i hle local kuzale pawl kha local government kha pakhat cio an ra i 18 a chingpi paruk chantling paruk 24 an si. Kha kha Chinland Council wing a phuai mia tiin kan au nai kha na khan mu le policy pal pal le planning simanking pawl kha mah nih he an tuah. Kha kha Chinland Council kan i hruai ning timi te kha vun chim ka duh. Cule Chinland Council kha kan vun tuah dih hnu khan Chinland Council nih khan Chinland cozah kha a vun form. Chinland cozah a vun form tikah Chinland cozah khan zeidah an tuah ti cu Winci 14 an tuah. Winci cho pakhat kan thim. Kan winci cho cu Matupi pi ne hluttaw kuzale upa thang te ka cu nan vun thei dih ko lai. A dang ka cu bia sau lai caah te se ka chim ti lai lo. Mah ca cu winci ka 14 in an tuah. Winci 14 an tuahmi zong hi Tawlai yi kala ah hin a herh deuhmi herh lo Tawlai yi kala i a herh bikmi cu kakoi yi kha si ko i ti. Sinain council nih a ruahmi cu mipi kan zapi tein ṭhit ṭhet tein kan i funmi kha foi deuh seh ti an duh caah mah kha atu nai pengtlang kip minung tete le MP le CNF le pengtlang kip minung tete kha tavun an vun kan pek cio. Munci kha 14 kan si. Kan unci 14, unci cho pakhat 15, sinsi cho pakhat um, upade cho pakhat um, taya hluttaw cho pakhat um. Cucaah cun Chinland Council Chinland asuya ah hin Mandai tung yat ti ko ning mu Mandai tung ya uknak hruainak Mandai tung yat timi ah hin kan zapi tein a chingpi 18 kan si timi te zong kha kan fa kan nau nih nan theih ding ah ka duh. Kha 18 pin ah khan mah le department cio khan un than kha tlawm bi pakhat cio can kan nan kan khan piak. Mane pengya yi jam ma yi rian tuan rian a tam deuh mi kha pahnih pathum zong nan khan a tlawm deuh mi manmia saipiu yi ti bantuk miu timi yi ya ti bantuk hei ti lawa ka ti bantuk kha hun tham pakhat deuh hei ti bantuk khan nan vun kan tawlrel piak i kha kha ne hi na cozah kha khat in nan khat kan kalpi timi zong kha vun chim ka duh. Nihin ah vun chim rih ka duh mi cu hi cozah an rak kan serpi mi zong kha a bik in kakuai ral tuk ṭawhlai i a suya ti si ral kha kan tei ta kha hau tikah kakuai ah ral teinak ding caah kan kip in thazaang vun chuah cio in kha Min Aung Hlaing ral kan tei tikah hi cozah pi hi Chinpi Chinland suya ti i a dir khawh ral kan tei le cangka vuk ti i zeihmanh khi a karlak ah vaivuannak um lo tein vuk tiin kan vun tlaih khawhnak ding caah ti mah kha kum hnih ca i an vun kan fun piakmi a si timi te zong kha vun chim ka duh. Cu chungah khan keimah kong kha tunai ka fanu nih khan na rianṭuannak kong zong na vun chim ta lai ka ti. Kei kha a mi nih kale tu nge yi ya wun ci ti si nu nu nih nu le mino le ngakchia wunci ti kha keimah kha ṭuanvo an ka pek. Ka chungah khan tu hi a bik in tawlhai hi suya si tikah raltuk kha biapi bikmi si tikah kei ka ṭhahnak kha budget zong hi a tlawm bik, budget zong a tlawm bik mi khan ah tla keimah kutai zong nih khan hihi zei kan ti lai raltuk dak hi tangka hman hi tam bik a herh caah khan budget tampi a dihmi rian kha cu kan ne kai kei vun ci ṭha hi cu tlawmpal te cu ralrin deuh hau ti zong in ka ruah ve. Atu ah hin amyotimi akhuyi saya muwada timi nu pawl nih nu pawl nih kan covo a simi muwada kan ti kha muwada kha tu hi kan tuah i mu cian sui ah khan cabinet pi nih asuya phuai nih minung panga an kan phuai. Minung panga nih cun cu amyotimi akhuyi saya muwada cu kan suai dih cang i cu kan suaimi kha kha pe nih cabinet nih hna kan tlakpi cang. Mah khan consultant timi mifim pahnih khalei kap i a cuancimmi upadi lei cuancimmi zong kha kan kan zohter cang hna. Atu ah rau hlan ah atu nai myo ne le ta phu 18 i nu pawl kha tlawm bik minung pahnih cio tal kha au kho hna usih law hiti hiti hin amyo timi a khui hi saya mu ah dah mu cian kan soi hi hi hmailei caan ah ram kan te tikah hi upadi ah va cang te seh ti khi ve kan saduhthah a si. Nia nu pawl nu pawl nih rianṭuannak kip ah atu hi Chinland upadi zong nih a phoisi kip ah nu hi minung 30 hi cu i tel ve hna seh zakhat ah timi mu te hna kan nei. Mania nu nih zeikatil lai fahrinnak nawl cu amah tein sungphiat kho seh hi ti bantuk kha bantuk in nu pawl kan covo tete kha tampi kan ṭial i khakha tu hi miu timi a khui saya mu ah dah ma nu khan kale le lu nge le kale saya ra rih lai ma kha a biapi in kei i ka dirpi mi si myo ne le ta nu pawl kha phu le riat i nu pawl kha a tlawm bik pahnih cio tal kha zo in kha ha kha tein mu ah dah kan soi mu mu ah dah mu cian ni hmailei kan ram teinak kan vun hmuh taktak tikah upadi dah a cang te lai i hi upadi ning in nu pawl hi kan kal te lai ti khi pa kha a bikin pakhat mah cu tu hi kan tuah cuahmah mi si timi kha vun chim ka duh. Cule NLD cozah chan ah nau pawi pawl hi minung pakhat ah nau an pawi le cangka hi thlakhat ah thongkul thongkul an rek pek hna. Nau an pawi an pawi le cangka in vei thongkul an pek hna. An fale an vun hrin le cangka khan kha an fale kha kum hnih chung laksawng an pek rih hna tikah nu nau pawi pawl le fahring pawl le ngakchia pawl kha kum nga chungah khan an rak i nuam ngai. Khate kha kan tuah kho hnga maw kan ti cazin cu kan i ko ve ko na khan budget kha kan kan budget che ne kha a har deuh ta caah a se kan ti lai kan pek khawh ngaingai mi kan nei lo. Cule kum 70 tar tang tar pawl kha NLD cozah chan ah khan laksawng rak pek hna khan NLD cozah khan cu kum 90 in a thawk 80 85 80 ti khan a ṭum mi kanmah Thantlang peng rim ah khan khatar laksawng hi kum khat thla khat ah ting za sarih pawng in cin nih an rak pek khawh hna. Sinain kan nih cu tunai cu hi ṭuan ding timi plan ding kan suaimi lawng kha kan si rih. Cu ti ngaingai i kan tuah khawhmi kha chim awk tlak ngaingai khan kan ṭuan kho lo. Mi tlamtling lo pawl kha a bik in nu mi tlamtling lo an pawcawmnak tal phundang phundang tal kan tuah piak kho hnga maw timi cazin cu kan i tuah ve. Kum hnih tang mah cun mucu sianginn hi ngakchia an ṭhannak bik hi mucu a si caah timi cu khi ka planning kan suai. Sinain kha kan planning pawl kha budget che ne ya ti ngaingai cun kan duh ning in kan ṭuan kho lo timi te zong kha ti keimah kan dah te kha vei a kau deuh na ve kan ṭuan mi te le kan cawlcangh mi te kha tlawmpal te ka vun in chim khawh mi hna siseh law cule atu lio ah khan vunci ṭhan ah kongsi kawl cu ka vun in chim cang ka vun chim cang. Asuya phui ah khan vunci 14 kan um i kei cu nihin ah hin keimah ka dirhmun te ka vun chim ah hin cun kha an phuai mi hi cu kan ram ralkap kan vun tei tikah hihi cozah dir ko hi timi kha ruahchih in le kan thazaang i fun deuh seh tiin a peng kip le a tlang kip in vunci cu an vun kan pek cio ko i kan ṭuan khawh tawk cu kan va ṭuan ko. Sihmanhsehlaw budget hi ka kuai zi ah hin budget hi a tam bik in hmang ko seh ṭawlhan yi i kan bi a zi ci bik mi cu ka kuai zi si. Pakhatnak, pahnihnak zong kaa kuai i, pathumnak zong kaa kuai i, palinak zong kaa kuai i, mah kha kei cu kaa hruh chih. Kaa hruh chih. Ral kan tei ta lo cun zeihmanh kan tuah kho lai lo. Ral tei kha biapi bik ko timi kha ka khan kan mipi zong nih khan ti. Kha te kha ka ruahnak te kha vun chim ka duh. Mana mi nih hin a chiama zi biapi kan ti mah hmaan. Mi a chiama zi ah naupawi nu le cancer pa ah naupawi nu maw kan zawn hnawh ta lai cancer a ingmi mizaw pa. Ka pahnih ah khan kei cu naupawi kha zawn hnawh ta hau rua tiin ka ruah. Kha naupawi le ral a tumi ka vun hnai sin ṭhan. Ming Aung Hlaing tei ding ah ral a tu cuahmah mi kan fale. Kuan an herh, zin an herh, meithal an herh, uniform an herh, rawl an ei. Minung pakhat nih zeizat dah va dih lai? Operation pakhat an chuah. Mah caah khan ral a tumi pa kha kan zuan hnawh hmasa a hau ti kha ka ruah rih hoi. Cucaah cun nihin ah hin tunai ka ti ban mana che tu le tu ral kan doh tikah kut le ke a thumi kan fale tu hi tampi an um thinlung a fak tuk. Che tu le tu ca phaisa kan dihmi vialte hi zeiindah rat ti cun sit-dan a si. Ral nih an kan tei ruangah an kan tei si cun kutke tlamtling lo le nunnak pemi kha kan tam deuh tikah Ciamci nakin kakuazi ca i tangka hman hi biapi deuh maw biapi deuh ko lo maw ka ti. Ral kan tei khan cun tunai ka ti bantuk cun chetu le tu an tlawm deuh. Ral kan tei ah khan cun a thimi nunnak petu an tlawm deuh. Cucaah cun nihin ral kan to hin kan to ah hin kakuazi caah hin phaisa hi NUG nih cun kum thong hnih le hlei kum thong hnih le kum atu vei ah hin kum laka ah khan kum li tlinnak an chuahmi ah khan annih cu NUG cu ku se le ya khain hung ka kui ya kan hman timi ca an chuah. Kannih hi cucaah cun ka kuazi tu ah hin pak deuh hin tangka hi hmang dih phot ko usalaw ti hi ka thinlung ah um tuk. Che tu le tu zong an tlawm deuh cang lai. Ral kan tei ahcun kan meithal tam deuh ahcun kan pa kan fale CDF pawl an paw khim deuh. An meithal tlam a tling deuh, an zen a kuan tlam tling deuh kan pek khawh hna si cun che tu le tu an tlawm deuh lai. Nunnak thaptu an tlawm deuh lai. Mah ca cu number three ka koi zi si ko seh. Number hnih zong ka koi zi si ko seh. Mana pingia zi a her tuk ca cawn bam bam ca cawn lo rumro cun kan fale an hrut dih lai ti kan ti her bak. Sinain ral kan tuk ṭung lo ahcun sianginn zong ral kan tei lo cu kan sianginn zong kha a duh paoh kan tuah piak khawh kan tuah piak khawh. A duh le mei a kan khang piak khawh, a duh le a kan khar piak khawh. Cucaah cun ti zong ah kakuazi caah fan hi biapi bik. Thi zong kakuazi, tung zong kakuazi. Mah caah cun mipi nih hin zei kan ti lai kakuazi ca tu ah hin CDF le CNA ca tu hin nan thazang hi kei cu zakhat ah NUG i 94 ka hman timi ka lung hi tling tuk i cucu ka thinlung in um tuk i chim lo in kum khawh lomi a si. Cucaah cun ral kan tei ta hnu lam ah luta sana bawmchan ding minung kan tam tuk, har tongmi kan tam tuk. Mizoram ah minung thong sawm ah deng kan kan um, har tongmi kan tam tuk. Sihmanhsehlaw a rak tlimi har tongmi nakin ka khan sime pin ah ral tumi kan fale an pawkhim ding an meithal Thantlang kan sung lio ah ka fale pathum pali ka tawn hna. Ka fale zeitin dah nan si, zeidah kan chambau bik, Thantlang nan tei cang rua lai ka ti i ka lawm ti ko hnu ahcun kan mitthli kan i cia ṭhan. Zeitindah nan nan sining ka chim tuah u ka ti pahnih hna nih an ka chimhmi cu lamhla i kahnak a wepit a wepit hriam pakhat hmanh kan nei lo an ka ti. Hriamnam kan tlaihmi a tlawm tuk an ka ti. Kan lu thinlung khi a fak tuk. Cucaah cun khate kha ramleng a ummi kan fa kan nau le vialte nihin ni zong ah Chinland cozah nan kan tuahpimi kan nan kan nan kan serpiakmi ramleng ummi kan ṭa le kan fanu le kan fapa le kan nu le kan nan pa nan kan tuahpimi si i mah ca cun nan thazaang fang khat fang nih ummi zong hi kei cu Raldonak ah hin raldonak tiin min pek ngaingai kha nan siarem lo ah khan cun zeiti maw zong ah khan raldonak khan tampi bik hmang ko ti tu hi fak piin rak kan forh u law ti hi ka thinlung ah hin a um tuk. Vana sipuai kan ti ram chungah khun zong kan ko lai kan ti ram a daih ṭung lo cu khun zong cu kan ko khawh ṭung lai lo ngunkhuai zong cu. Mah kha si. Pi Thei zong atu nai ka ti bantuk cun tuah ding a tam tuk. Thli nih tuah ding tam tuk. Lawaka nih tuah ding an tuah. Ni ping ya si ma ma na sai piu so lo i miu timi ti ke winchi hlei ti kan um. Winchi pawl nih rian kan tuan seh kan ti khan cun tangka lawng tuan khawh si lo. A herh tukmi lawng te si. Winchi pawl nih a herhmi cuti cuti vun tuah ding an chim khin a herh lomi pakhat man um hoi lo. Sihmanhsehlaw khakha tunai ka ti bantuk cun raltuknak tu ah hin vei nan thazaang hi vun chuah rih ko u law kum thong nih kum 20 le kum nga hi kan tei kum si hrimhrim seh. A di ciami kong kha chim lengmang le ruah lengmang kha san a tlai ti lo i mah ca cu vun ṭang rih ko u. Vun ṭang rih ko u. Atu zong nan thawhlawm te kha kan nih kum khat chung nan thawhlawm mi hi kum thong nih le kum 20 le kum li chung in nan vun kan pek mi hi ramdang a phan mi a tin le private te nan vun kan hlut mi zapi te India rupee ting 690 a si ting 7 a ting deng cupi cun makha Chinland asuya Chinland kausipi kha khataka rian kan tuan i Pandemia kan nih cozah si cun umnak taktak kha kan nei lo tikah umnak cu sak lo cu si kho lo. Zung a ṭhutnak um lo khan cu si kho lo i khan bi tete khan cabuai pakhat le ṭhutnak pakhat cu nan kan tuah piak dih cang ko. Nan kan tuah piak dih cang kum thong le kum 20 kum li nan kan tuah piak mi hin hman lo awk a ṭha lomi tete cu tampi nan vun kan tuah piak khawh. Ca cu ka chim duh bik mi cu kum thong ni le kum 20 le kum nga atu a tangmi ah hin cun zeizei si zongah zei kan ti lai ka kuaiji hi ka kuaiji ti i hriamnam cawknak i tangka pek timi kan i har ngai i vawlei cungpi zong nih hin a har ngai i ning ve phundang tein zeitin tik min pek in kei cu nan thazaang vialte hi ka kuaiji tu ah hin hriamtlai pawl an ca hin zen thawng in an ei an din in tunai a wepit ti bantuk zong khan kan chambau tuk tikah mah kha kan ral hi kan tei kho lai lo. Kan ral tei ta lo cun hi kan ral pa hi meithal i tei ta hrim ma nangmah maw thi keimah dah ti bak i i zuan hnawh mi dirhmun kan phanh cang tikah hriamnam le raltuknak le ei le din le biapi bik ko i khal lei kap tu hin vun kan ṭanpi rih ko timi kha vun chim ka duh. Le a donghnak ah vun chim ka duhmi cu hi bantukin ka bia zong vun sau pah i keimah zong nan vun ka sawm kei thinlung media nih nan vun ka sawm i ka lawm tuk. Ka thinlung ummi ka ruahnak le ka hmuh ning vialte zong hika online hin khonnak nawl ka vun neih tikah nan cung hin ka lawm tuk. Cucaah cun kan ral tei hrimhrim hau. Kan ral teinak ah a biapi bik mi cu ral a tumi kan fale CDF CNA hmunkhat te an ṭanpi tu zong an ṭanpi an ṭan chinchin nak ning pakhat le pakhat tunai Dr. Bawi a chim bantuk minung pakhat le pakhat an value kha an man te kha i upat peng hna selaw fakpi rian rian ṭuan ṭi hna selaw kan ral hi tei lakin hnulei dirkamtu a bikin ramdang kan fanu kan fapa kan ta vialte nan chawva te kha nuzat ka pek cang timi lungput nei hoin lo tein vun in heri i law kum thong nil kum 20 kum ngai teinak kan hmuh kum si selaw teinak alan kan thlai kum ah Pathian nih thluachuah kan pe hram ko seh mi thim bu in ka bia ka dong ter ka lawm. Si kan i lawm tuk kut beng ta sih. Siseh, tuzaan ah hin biachimtu kan sawmmi hna ka hin nu can pa can taktak kan ngeihmi an si i ka hin kan siam aci zong a pain ṭih, a pain hnih, a pain tung titen a van ṭhen i a pain ṭih ah khan Kawlram tuanbia tampi a kan chimh i cun a pain hnih le pain tung van ti Chinland Council atu Chinland Government kan kar hlan cuahmah mi kan kar hlan dingmi kong a theih ṭha tampi tuzaan ah van kan chimh i kan i lawm taktak. An pahnih hin speaker pical taktak ve an si i hmunkhat ah van ṭhut ṭi tikah hin nazi pahnih kan ṭhu nain ka hin an bia zong a dih lai lo. Hi kanmah lei zong in biahal ding tete kha kan i chiahmi a um len ko nain anmah lei chim ding men i tinhmi tu kha pakhatnak kan van chiah deuh i zei paoh si ah nazi pahnih chung kan ṭhu cang i a donghnak lei panh ko usih law kaan chinchin nih biahal dingmi pakhat te kan siamaci kha van nei cucu van hal khawh in siamaci in a tawinak zong van kan leh lai i cuticun a donghnak lei ah kan kal te ko hna lai. Lo ka lawm ka hin question request mi te um le mah te kha hitin si vai. Women Forum tiah khan nan rak dirhmi um rua le mah kha zei ruangah dah dirh a si hnga ti cu cun zei bantuk i dah nan dirh ti cu cun nan tuanmi pawl kha zei bantuk pawl dah si timi te kha question request mi te um le mah te cu van kan leh ta law tiah kan in nawl ka lawm. Chin ka lawm tuk a ṭha tukmi biahalnak si. Kaka Women Forum kha zei ka ti lai kan tuah. Zeicahti cun nu pawl hi uh, atu gender equality e women right e ti vawleicung pi nih hi aupi si. Kan nih Laimi zong hi Lainu pawl zong hi hmunhma kip ah va zoh u law nu hi pa nakin kan tam deuh. Biakinn ah va zoh hmanh u, phoisi kip ah va zoh hmanh u. Atu ṭawhlan hi ka la belte cu phundang sinan kan i tel ve ṭhiamṭhiam. Khakha si tikah nu pawl hi i fun zong a herh i i fun zong a herh kan i fun lai. A pahnihnak ah nu pawl hi zei kan ti lai pangiazi lei kap ah siseh a dangdang pawcawmnak pawcawmnak set cheu te pawl thil ṭhi zong siseh kuzung thiam zong siseh uh, a dangdang pawcawmnak caah tampi rianṭuan ding kha i tuahpiak kho seh ti zong kha nu pawl lei kap khan kan duh ve. Cucaah cun zeidah kan tuah ti cun Women Forum kan timi ah khan atu nai ka timi pengtlang 18 a um. Pengtlang 18 chungah khan atu kha minung pahnih duahmah in minung kan auh hna i mah kha Women Forum ti khan kan nu pawl he khan zei kan ti lai, nu pawl nih hmailei ah hitihin khua kan khang lai, kan i fun lai, hriam nihin a ṭawl lai ka la zong ah nu pawl nih kan ti khawhmi tete ṭhopu te maw, silo cazin tuah piak te maw, asilole rawl chumh piak te maw, pakhat khat kan tuah khawhmi thil hi a tampi ve. Cucaah cun mah hi kan i tel ve hau timi kha kan tuah i forum hi vui hnih kan tuah. Forum vui hnih kan tuah i atu nai ka ti bantuk cun hi kan cauk pi hi um, အမျိုးသမီးအခွင့်အရေးဆိုင်ရာမူဝါဒ hi hi biapi in kan tuah. Mah kha khan zeidah a ti ti cun a chet tete kha cu a tam ngai ti chet tete kha banevia o chiama tan du yi a nu le pa kha phunkhat ah rian kan ṭuan ṭi herh ti bantuk a phoisi kip ah nu kha tlawm bik minung 30 i telnak ding caah phoisi pu zong nih a kan onh cang i kha kong kha na nu pawl kha ne ya nan kan pek hau ti bantuk dia nu ne ya pek kan ti tikah kanmah te ne ya kan la kho lai lo. Nu ne ya kan petu di ka pa lila nih khan nu pawl kha bia khuanu khuapa an kan ti. Laitlang ah khuanu khuapa an ti. Meeting te hna kan kai kan ve tikah khan khuanu i pakhat hmanh an um lo, khuapa lawng an kai. Kha bantuk pawl ah khan nu lei kap nih kan ram dothlennak zong siseh, innchungkhar khuasaknak zong siseh, Khrihfa rianṭuannak zong siseh, a dangdang civil cawlcanghnak paohpaoh ah nu tel lo tikah khan tlam a tling kho lo. Innchungkhar zong khin va zoh hmanh u. Kei cu ka ti tawn. Innchungkhar ah khan va zoh hmanh u. Saya 33 ka ṭuan i cathiam deuh, mifim deuh hna hi nu le an si. Nu le nih ṭha tein biakinn ah biaknak lei an ṭhihruai hna. Nu le nih ṭha deuh in ka ti le fimcawnnak lei an ṭhihruai mi hna ngakchia hi an fim deuh, Pathian zong an thei deuh, an fim deuh, ca zong an thiam deuh, umtu hoi ṭhut le dir zong ah an fim deuh. Cucaah cun nu hi kan rak biapi tuk timi kha ka ti lai nu pawl nih bikin kan dirpi. Cu chungah khan mana che kha mu ma chiam tan tu yi timi a chep pali pathum kan then sung piam pa in kui ne pa wi mu a chiam phe mu ning hin pa ne se chi ma ka kui pe chi chiam ma yi sa ya a ku a ku nge yi cule စီးပွားရေးဆိုင်ရာအခွင့်အရေး၊ ပညာရေးအခွင့်အရေး၊ ရိုးရာယဉ်ကျေးမှုနှင့်လူမှုရေးအခွင့်အခွင့်အရေး၊ မနမြရိုးရာယဉ်ကျေးမှုနှင့်လူမှုရေးအခွင့်အရေးအရွယ်အရွယ်ရောက်ပြီးသောအမျိုးသမီးတိုင်းသည်မိမိအိမ်ထောင်ဖက်ကိုလွတ်လပ်စွာရွေးချယ်ပိုင်ခွင့်ရှိရမည်ဒီဘန်တုခဥပမာထန်လျဝkan nu pawl cu nu pawl cu du po in than deuh kan pi kan pawl pawl cu khi pe sa kan ti lai cu pek man te hna tampi va lak khi ti bantuk nu nih ma tein khi zei kan ti lai pasal ding hmanh kha nu nih zalong tein thimnak nawl kan rak neih lomi tampi cucaah cu ka bantuk pawl kha si lo a yo yo pi dom yo timi dai nih mi mi in thong pe ko lol la so yo che pai si ya mi ti bantuk kha kan the ka bantuk tete khan 就就咧အမျိုးသမီးတိုင်းတွင်လွတ်လပ်စွာတွေးခေါ်ကြံစာပိုင်ခွင့်လွတ်လပ်စွာခံယူရတည်ခွင့်နဲ့လွတ်လပ်စွာဘာသာကိုးပြောင်းခွင့်အပြင်မိမိယုံကြည်သက်ဝင်မှုကိုလွတ်လပ်စွာတင်ပြခွင့်ဥပြုကိုးကွယ်ခွင့်နဲ့တည်ဆောက်ခွင့်တို့ရှိရမည်တပန်တခါယူရရင်ကြလို့ခွင့်ရှိအာမခပေါ်ခkan the ကျလဲဥပဒေအကာအကွယ်ပေးခြင်းတပန်တခါတို့နိုင်ကတိပန်တုစွအမျိုးသမီးအပတ်သက်မီမူဝါဒခဘပီ in a chian kha vun chuan khan chun kha chian pi kha nu pawl kha ken kip ka si kho chok kha kan au hna lai hi mu chian hi tua kan tim nu pawl i funnak nu pawl pachomnak nu pawl i khunji nu pawl i kan covo nu pawl nih zeidah kan tuah ve lai kan ram ca kan miphun le kan pawngkam ah ti bantuk tete kha he kan fun i tu vui ni kan tuah cang mah kha tu tu tawl hai ka la si tikah khan tu nai ka ti bantuk cun budget i budget harnak tong khan kan duh ning khan kan kal kho rih lo timi kha te kha vun chim ka duh tu ne Women Forum win hi tiang kan tuahnak sullam kha Women Forum fe tin Chin Town Hall meeting kan ti nu pawl kha kan sawm rih hna i Town Hall meeting ahcun atu le Chinland Council kan phoinak kong Chin Suya kan phoinak kong CNF dirhmun kha pawl vialte te kha pingia sin pali panga kan phone hna i kan zei kan ti lai kan kan tuah rih cu nu pawl hi tu hi forum vui hnih kan tuah Chin Town Hall vui khat kan tuah a zapi te kan tuah vui thum kan tuah mi hi vei ah Victoria Camp lawngte ah kan tuah ko timi te kha vun chim ka duh. Cu le pakhat vun chim ka duhmi cu nihin ah kan ram ah an i ṭhen ee CBA CC an i ti ee timi kha cu vawlei cung ah cun um phung si ko. Mania kan i Laitlang ah cun va zoh law bata si zong kanmah le kan zumnak cio in zu PC AG believer kan i ti kan i ṭhen phut ko. Sinain a donghnak tak ah cun Pathian kan i biak kan si ko i kan i fun ko. Nihin zong CC zong si ah CB zong si ah kan i timmi cu ralkap ṭhawl kha si i kan i timmi ralkap ṭhawl kha cu kan i khat. Kan kalnak le kan biatu kha cu a kalnak aa dang ding a luang ko. Sihmanhsehlaw ralkap ṭhawl kha ralkap tei aa timmi kan si caah CB le CC kan i ṭhenmi zong ah hin kan fa kan nau hna nan thinlung i ṭemṭawn hlah seh, i ṭemṭawn hlah seh. Hi cu vawlei cung ah phung a si. Innchungkhar hmanh ah unau panga kan lungput aa khat thlu lai lo. Khat khat si kan i timhmi cu aa khat ko. A ṭha lai ti hi kei cu ka zum peng. A ṭha lai ti ka zum peng. Tu zong ṭhat lei ka dusa dusa ṭha thluahmah ko lai. Kha kha nan thinlung ah zei kan ti lai, i teter loin thachiatnak ah hman lo ding timi zong kha atu nu na biahalnak na vun tuahmi te ah khan vun ten chih ka duh. Cule hiti ka zoh hna tikah hin mipi nih hin Chinland Council, Chinland Asuya pi hi zei kan ti lai, a pi cal ngaingai ah khan an hmuh. Upadi zong an nei, cozah tling tein a tuah dih, Winci ṭhan ah 14 Mandain tungzak fek tuk in a tuah khawh tikah hihi mipi nan thawng a si. A bikin ramleng kan fa kan nau nan kut nan sammi tein kan cawlcangh khawhmi a si i nan cungah kan i lawm tuk timi kha nu nih bai hal me vun le in ti te cu ka vun tet si kha ka lawm tuk. Hello. Tha tuk, tha tuk. Tin hal ding um ti maw? Ti lo, nangmah nih caan van lak ko. Eh, siseh maw a si ahcun nu pawl kong bak kha zan khat ṭhut phu si i ṭha taktak i atu i van chimmi chung hmanh ah khan အမျိုးသမီးတဦးသည် မိမိအိမ်ထောင်ဖက်ကို လွတ်လပ်စွာရွေးချယ်ပိုင်ခွင့်ရှိရမည် timi hrimhrim kha cu nu caah a biapi taktakmi kha si. A hleice in kanmah Chinmi Laimi nih kan herh khun rua tiah ka ruah i kha bantuk tete kan nule nih van tawlrelmi kha ṭha taktak i kha kong kha tisa in i ruah phumi ka si. Nazi 2 hrawng caan lak in i ruah phumi ka si i ṭha tuk tlawmpal a van kan cawmpiak i ṭha taktak. Khoika hmun poah nu hin tam deuh ti kan kan siam ahcun i tuzan zumthumi zong ah hin nu hin tam deuh tak ko hi. Nu hin tam deuh tak i cucaah cun ram ṭha cun nu women right timi a sang taktak i mah belte kan nih ram tu ahcun ngaihchia ngai simi cu sualnak ngei lomi nu pawl, ngakchia pawl tampi an nunnak a liam i a thongthong in an nunnak a liam i cu ralhrang cu do cuahmah mi kan si. Zei paoh si ah tuzan ah khan kan speaker te pahnih bia ṭha ṭha kan chimpiak, kan i lawm tuk hringhran. I nu hin biapi taktak tak i nu biapitnak lei kha tampi kan siam ah cin i chim cang i pakhat te donghnak van tenh ta ve ning law chungkhar zong ah hin nu biapi tuk ti si i an pa bik lo ah rianṭuan i thaba taktak an zan le a rak tlung i an nu nih an pa tuchun cu ni lin tuk le na thaba tuk lai tiah pei na fale he kan rak in ruat tuk cu ti le cu bia theih bak cun an pa kha namtong i lak ṭhan i lo lei ah kal ṭhan bak kha lung a chuak ti si. Cutluk cun nu le hmurka kha thlum i nu le thinlung nih chungkhar he a runh khawh. Bia ṭha chim zongah a runh i bia ṭhalo chim zongah khan a runh khawh ve. Ca cu a ṭhatnak lei zong nu hin biapi taktak i ṭhatlonak lei zong nu hi ralrin hau taktak dirhmun rak si i nu kan biapitnak kong kha tampi a kan siam a kan chim, kan i lawm tuk hringhran. Siah cu kan zapi tein donghnak lei kan von phan i kan ban kan thlir lai, bye bye kan i tuah hna lai i dongh tiang kan ṭhutpi tu a kan zohtu mipi nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Mangṭha bye bye tinak ah sun ṭha tinak ah kan kut kan thlir hna lai, bye bye kan i tuah ta hna lai. Bye bye diu, mangṭha diu.